Бүгінгі күн күндегіден ерекше айналаңызға назар салыңыз. Мүмкін айналаңызда көңіл күйі жоқ, немесе жалғыздықты сезінген адам бар шығар. Сол адамды назарыңыздан тыс қалдырмай, оның көңілін көтеретін жақсы көңіл күй сыйлауға тырысыңыз. Эфирде YouTube бағдарламасы. Олай болса кеттік, біз бастаймыз. Кейде өзіңе деген шектен тыс сенімділік осындай жағдайға келіп соғуы мүмкін. Денсаулық адам үшін баға жетпес байлық. Гиппократ антын қабылдап, қай кезде болмасын әрдайым сенімділікті сақтайтын асқан шеберліктің иесі ол ақ халатты абзал жандар. Қазақта Құдай күлкіден айырмасын деген жақсы сөз бар, өте жақсы сөз. Неге? Өйткен адам күлсе шаттанады, ал сіздерге шаттық пен қуаныш сыйлау ол біздің міндетіміз. Ha ha ha!
махаббат, сен әлі тірмедің, көзімнен ғайып болған күнімедің, гүлімедің, елтілген түнімедің, о махаббат, сен әлі тірмедің. Қош келдіңіздер. Менің есімім Александр Македонский. Егер де мен сіздерге керек болсам, Томирис деп шақырсаңыздар болады. Мінекей меню ала қойыңыздар, тапсырыс бере қойыңыздар. Так, маған мясо по-тайски, цезарь салат, оливье салат, кетчили, пирожное, сок, және кальян. Болды. Айтпақшы, бізде картоп пино атты өте дәмді суши бар. Бәлкім қызыңызға алып беретін шығарсыз. Әрине. Тамаша. Ал сіз неге тапсырыс бересіз? Маған қарашай. Бая сайна, 500. Мәм, мәштеңіз әдем екен. Өзіңіз кім? Өзімдікі. Қой, папаңыз ба біреу алып берген шығар? Жоқ, неге олай? Өзім әншімін. Шы қолыма қарап жаман ойламаңыз. Сапожник, 5 сапог деген сияқты ғой. Болды, келді. Ренжімеңізші. Мынау 100 теңгем жетпей қалды. Соткаңыз нөміріңізді бере салыңызшы, мен сізге балансы құя салайын. Жарайды онда, маған мағынаға әніңізді айтып берсеңіз. Алдасаң да, арбасаң да, таңдасаң да, басқаны сен жаным. Қалмасаң да, арғашан да, арналады енді әнім. Әй, жақсы ма? Күннен сорап, айдан сорап, жауабы жоқ, қайран сорап, өзің дейтін, көзілмейтін кездер ай. Аңсап тарап, шаршап тарап, арамызда алшақылап, қамығатын, сағынатын сөздер ай. Ұстаз деген ұлағатты атауды естігенде күні бүгінге дейін өзімді шәкірттей сезінем. Яттарың бар ма, сендердің жоқ па? Бір емес екі мұғалім отыр. Үшінші 90, шешуші 90. Мен сендерді ерте жіберіп, сендермен бірдеңе болып қалса, ерте менің басым кетеді. Қайда, қайда, қоңырау оқушы үшін емес, мұғалім үшін берілген. Жаңа система бойынша оқушыға мұғалім түсіндірмейді. Оқушы өз дайындалып келу керек. Мұғалім жай ғана бағдар береді. Бағаны сендерге бөліп қоям ба? Тіпті қателеріңе дейін бірдей. На сыртына аттарын неге жазбайсыңдар? Мен ескеп табам ба? Зекенов, мынау сенікі! Бухпин, мен. Дүнгенин, осында. Нұрбаев, мен. Зекенов көрінбейді ғой. А, апай, ол кеше футбол ойнап, аяғын ауыртып қалды больницада. Апай, кешіріңіз, кіруге бола ма? Мен басымды күтіп алып едім вокзалда. Посылка? Жарайды, Зекенов, отыр. Жарайды, балалар, мен қазір бір жерге шық келем. Тексеріс келсе не деп айтамыз? Апай, сіз деканаттың жұмысымен жүрсіз. Ертең барғы оқымаймыз ғой. Кім айтты? Мамам айтты, ертең мектепке комиссия келеді екен. Апай, маған екі пирожки мамам атына жазсаңызшы. Сен чөк таба алмайсың ба не? Мен еші августе алмаған бәрінен бірінші болып. Сен кінесін сылғы? 2003. Мен 2016 ғой. Кеше жиналысқа атамасы келмегендер тұрыңдар. Заңғар, сен отыра бер. Мама, ескерткен сен. Жарайды, Заңғар. Осы 90-да бесіңді қойып берем, бірақ келесі 90-да жақсылап оқитын бол. Рахмет, апай. Бүгінгі күннің аналары да заман ағымынан қалысар емес. Балам, ау, ты чё на меня в инстаграме не подписан, а? Бидің сан қилы түрі болады. Қазіргі көретін би түрі әсіресе жастардың көңілінен шығып жатады. Как
through spot, kick that jaw. Still rap white, that ash raw, that uncut, that sushi. I'm 2G, that's Gucci. I'm bossed up, they washed up. Every day that kush I cough up. Buy all cash, we don't rent out. I'm ill, swag in the penthouse. Been a convict, ex-Acon. Had blocks locked, ex-Avon. That's real tough, what's up B-Mo? Bad boy, got Diddy on the T-Mo. I'm ill, make it look simple. DJ, bring it back like a rental. Drinks don't stop, we party all night. And anywhere I go, I let me go like backseat. I'm ballin' like an athlete. Talks cheap, everyone could afford. Shake down here, now I ain't wanna applaud. Now it's showtime, time to camcord. I'm in the building, and I'm the landlord. From the east, opposite of Kanye. No appetizers, just entrees. Just four doors, maybe a couple coupes. Everybody eating, no cup of soups. General R, just showed up. Don't pass me nothing, already rolled up. Drinks don't stop, party all night. And anywhere I go, I let it go like. Келесі би қойылымын тамашалап, күні бойы тек қана жақсы көңіл күй алайық. I feel nice, you look nice. 널 보자마자 나 아무나 땡잡았어. Don't think twice, 이미 게임 끝났어. You be my curry, my dad, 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 dad. Wet like Aquafina. These other rappers mute, cause they ain't saying nothing. I'm super bad, get more action than McLovin. Try to start something, y'all can never catch me. I'ma hit up in the race, so y'all people can never pass me. Get back when I rap fast, give you backlash. When I get past, never get last. Like an outcast, top of my class. And I'm so fast, I'm on top of my game. Like my name's King Nash. Егер бойыңызда кішкентай болса да өнер байқасаңыз, оны сізге Алланың берген сыйы деп қабылдаңыз. Till we've ran forever. We know it's a long way home.
бүлдіршін балақайлар сүйсіне ойнайтын батут бар емес пе? Сонымен үлкендер де жақсы ойнайтын болыпты. Ойын демекші, мына сүйкімді күшіктер де ойынның түбін түсіретін сияқты. Come in. Come over here. Come on. Good boy. Come on. Come on, Maya. Good girl, Maya. Good girl. Good girl, Maya. Goes puppy slide. Good girl, Coco. They love that game. Come on, Meek. There you go. Go, girl. Oh, good girl, good girl. Come on, you're over there. Go the other way. Go down the slide. Good girl. Oh. Қыстың көзі қырауда, аяқтарыңызды жылыстаңыздар. Осылай деп үй жануарлары кеңес береді. Thank you.
Міне, осымен бүгінгі бағдарламамыз өз мәресіне келіп жетті. Сіздермен бірге болған мен, Ерсұлтан Адырбек. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін ағайын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.